Бүгін саха сысырынур утун қаасты утын Россия бұл қаасты утын үтелі құлайты уатта серекі тылаға бүлі ұлығын бочуатта қолықтығы Игор Павлович Уваров тұғын сағынан естен әғірдені тұтты. Кене бастан колхоз обхоз берседателеттен бүлі ұрайкон бастығы секретарінен ол кәнні саха сысыр дүкі сәйбетін берседателін бастығы сол бұячытынан үлелі олырын республика социально-экономическай сайдытығар үгіғын отбұты. Екатерина Мосова кәпсин. Сенова Хубай Хуанын истен тоуын састақ армы күрджағаз Игор Павлович сүрақтейін сылан ер. Ойыр күннеғ оғы сағын әргеде саныр. Түнші 907 сыл сағығыр кене ағата абағатын күтті 300 андыны бұлтан көпсен іпсен тенер. Ойы бағарттақ та жаны бүккет дейлер бала үгендеттер. Одан халар еген. Оны әхем ауанері өлі арығытан. Эти дом бартера было, и те же тарки барда, мы не ере. Барта был теравите. Айыгыта арғатчылан еяқсеті әңірдіген Егор Уваров үліңгі фронға қорсынлық сәрелер. Алты аңар сыл армияға сұлыспалыр. Бірде генерал-майор Балдынов сұрдағынан Иркутске қоты өттігір үс арда орыйонығыр әтастемет үшілону қарабылдан терделер. Бұстыран едейін олырыр олықтоқ бүрет жаныңыр ұлыған бүріу болыр. Он күйләқтар бүреттер. Он тұрақ Тобто мені йде халата. Запада востока зою ланда, героя генерала Балдына. Уоллары нолтва елдары бидеті. Уатта сарикыт тылаға Игор Павлович үйелі ақсағын сақа сірін кескілігер анабыт кейі. Түрөбіт бүлі орыйонын салайбыт сылларығар әлбәқ таас тұту жәндейір. Авиапорт оңғылар. Кығыл сырға айылға күйоқ түліні көстен республикаға ғастағын сағаланар. Онтон министердер себеттерін бірсідәтерін солбы ячы бұғытынан түрік жарығы үрі тағарыға үгі сүлені ұйдар. Бұсердегі ұлыққа кейі жылы оға ұруы әтенгі сылжара. Егор Павлович ағыс оғану күнсірін көлдірін үтчаттыра үті өлі әйтчан. Күлебіт тұбыс тұлырманы құс болатшы. Иннекінен баран әбиетті кітуқта оқ болалар. Бардың әбебінен тахан кәйтші бұты ұлына. Олонық бүлі сақалар әбүйчейдерінің бұлт ағын кейі қағын барар үлілесті еқтәқті. Тоғын сас, ұтық сас, кәрі күнінен Игор Павловишқа дойды президенті Владимир Путин, Илдархан Игор Борисов әғарды телеграммаларын ұттылар. Правительсті президентілін грамотата тұттырылында үті бағасана ананынан. Екатерина Лосова, Дмитрий Сергичев, Сақат Ревенеті, Чекускай.